Op! Op, ganjel ka toko meli kunyit. Luud magamel roko malu nyit. Yén ada roko, amen sing ada kangguang mako. Amen sing ada mako, Madé Rai ngelah mako. Amen nyak makon Madé Rainé alus. Sai madéngdéng. Nih, kan niki. Kan, ya, ayo diauk-auk itu. Di muka orang tadi orang auk-auk. Nih, Pak, dari apanya di muka, Pak? Peteng kan dia ngingakin, Pak. Wih, senyum Pak luung ya, oh, senyum. Pak tukang suling nika. Apa jelap muluk gedé kan di muka? Aja nih. Yang kurang kéné kan, tak ada tinggal yang mudik napi deh dulu. Ada yang sarung yang ngantang gambarnya bagus-bagus niki. Aduh, ibu-ibu becik menyang ya. Aduh, ampun, melengis tandusan pasti tubuh dalam kan menyang ya. Di badangan niki jero ning menyang nggak kas-kas kecas. Aduh, Déwa Ratu. Wih, rame dak liu nih. Ih, rame dak liu, dak liu, dak bengong tiang Déwa Ratu, tiang cenik ke kéné. Tiang nguni ajak tiang rebut mé Ratu. Cara guli tiang ini ngelalang ngeliling. Mara tuni tiang kadini jam 6 tiang sampun riki, coba pikir rika to. Amat semangat tiang aturang ayah mriki. Jam 6 durung wénten sira niki. Kang Kamal, kang angkatan wénten sira, wénten Pak Pecalang, kira do nang telung ukud nika. Mih, ané yang penting Pak Bendésa paling semalu tiang nyangrum, mih. Ah, oh, wedang, pang aduh, pang dua tiang ampun. Nah, yang pertama, ampun dumun pulih. Nyetné ronde kedua bin wedang. Seno tiang dobel. Tanganané, boy, ampun pada kresek, man. Ampun, dia kan tunas tiangé. Banyak peken tiang emas di peken, Bu. Nih, Pak Bendésa ramah tamah sih, jadi nih. Nih, tiang boleh kenalan apa adanya Pak Madé Kaset. Pak Madé Kaset. Nih. Niki Bendésa kok gaul sajan. Kadén tiang Jalaluddin nika teka. Persis cara Jalaluddin. Kan persis nggih brewok nggih. Kan, Jalaluddin berarti dari India. Oh, ternyata kuang anuan yang niki, cara kembar nggih. Yang Jalaluddin kembar, kembar ané apa nih? Kembar siam niki, niki kembar siam oli. Kembar siam, siam oli sih, siam pamor sih. Aduh, kéngkén, apa kéngkén mesti mau lakuran ragané nggih. Ampun lakuran ragané. Ampun, déréng. Déréng lakuran nggih, berarti pas. Berarti ndak bohong Pak Kases nika. Pak Kases nika. Nak orang saja dan lakuran. Sekan, sekan nih. Sekan dan lakuran nih. Oh, berarti memang gentleman nika. Dan orang yang nanya cara janiné, Bu. Jakti, Bu. Cara mangkin napi sangkal Madé Rai nyah ija ngaturang ayah nyah aja lanang-lanang. Jakti nih, ampun nih kadén tiang éwér nih. Nah, cara jani tiang kena rayuan gombal. Beli wani di belah pané, beli jaja di benua. Sai tiang manu kéto-kéto nih artiné. Yé, Ratu. Beli wani di belah pané, beli jaja di benua. Hati-hati, muani-muani, cara janiné nak kua suba ngaku truna. Mangkalang Madé Rai, jeg sing dén karuan. Dan ida dané ampun ngorang truna tiang bani. Oh, apa kaset, Bang Ade? Tiang baang dia nomor telepon, dia nyak panggung. Ada kaset. Bendésa karuan mah. Ajin cenik bungkul tapi meranin. Wih. Kumis niku man ngosot kami. Ya ampun, tan nawang cenik. Hati-hati makan semangka, hujan gerimis di Semarang. Kuning adané. Ah, laki-laki zaman sekarang yang berkumis yang merangsang lah, Bu. Iya. Ampun, nak, Bang Kuuk-Kuuk niku. Ya kan, pasti yang berkumis yang merangsang. Pasti prajani, Pak, usur-usur, Pak, kumis, Pak. Iko buat mereka yang orang laki-laki yang berkumis merangsang. Aduh, ora bakat sing ngubuh kumis. Ané sing lalak kumis, usur. Aduh. Déwa Ratu nih. Aduh, semangat. Ada dia yang dingin, Bu. Bilang dingin, dia ngibur dan ini gini. Ibu kan masaput, oh, nyang, Bu. Dingin nih. Oh, niki dan selang nih. Bang. Oh, ada selang. Oh, udah, udah, kamu. Ampura jero mangku. Masang penyengkat niki. Ada dia, iya, jero mangku kan dia masang penyengkat. Ampun, banget banget nih. Enak ngejar ya. Ajin kéto kumis jero mangku. Aduh. Pasti jero, ampura dados banyol tiang jero mangku. Enak ya, enak, enak, enak mangku. Ini kan mangku gaul gedé nih. Aduh. Terus bapak nih di samping juga mau nyaruang timun nih, rokok. Pak korék nih, ampun, Pak korék. Oh, tiang ngeboy wadah nih. Oh, kari luwung kok siki ké wénten. Kari jong idang idup. Kena idup korék niki napi niki. Tiang seken-seken matakon apa korék. Wénten koné isiné siki kari idang idup. Sira uning dayuh. Pak, jero mangku, mangku taler nggih. Ampun mekibut-kibut, biarpun tan megigit, ampun tekep nggih. Jero mangkene nak, biar tan megigi, yen tan ngelah gigi, nyesak menang, gitu kan. Menang, kan? Swastiastu, kenten Kang Yang, nggih. Duduk di tengah. Aduh, Déwa Ratu, meh. Uling selat, aduh, uling selat témbok, wénten. Nggih, becik, nggih, niki layar tancap niki. Pang kasuwen dumun, nggih. Pang kasuwen dané sareng sami, tiang mriki uling selat gunung, gunung napi karena kéné margi uling uni tiang uyang-uyang niki. Ngaturang ayah mriki saking semangat tiang, tiang ajak ngelah nyamu ada tiang. I Luh Klinyur, yang ada Luh Klenyar. Yang linyar. Yang Luh Klinyar, niku Luh Klinyur, tiang ada di Sanur. Hah? Di Sanur ada anak tiang di gereja Sanur, ngaturang ayah, dadi sisia. Bisa dayu, wah. Dayu tiang nak, ida dayu nak bisa ngeliak. Angkal tiang itu, jani tiang nak kéné kalian bu sing bisa nya. Nyolek-nyolek biasa tiang, Bu. Nyolek di samping-samping. Aduh. Asal pong ngadu dadi pengayah dadi sisia di Dayu Sanur pasti mau bisa ngeliak. Tekan. Dan jerit meluluh klinyar, klinyur. Pesuang déwék nyur. Ajak ngibur dini ida dané to, pang sing kéné lo, pang sing ida dané kiap lo. Dini selit-selit kiap nih. Mangkin ampun mun kiap, kenyang niki to yang. Gamelé menang mun. Baik, klinyar, mangko klinyar, mangko klinyar. Ampun, mangko klinyar, mau pun. Nah. Loh, linyar loh. Ampura ida dané titiang sareng sami, niki titiang nyamang lah nyama madan Luh Klinyur. Mangkin pireng kéten kira-kira nyuman karena ida dané. Tiang ané ngajak uling cenik, tiang nak sengah-sengah kéné ngomong jak ya. Nak sing karon besik kan. Ih, man bo nyimang walék nama. Las nih, tiang ngaé-ngaé, tiang apa adanya kudu puin kan tiang. Ai, ngacung ya, nyak, cocok kan adanya ik linyar. Yang gonya tuh nak muani-muani rayu ni. Nyi maknyam-maknyam ke nyi. Eh, baru kemudian betul. Ya, Pak, pasti nak tuh ya barong nih. Eh, awalnya kok. Iya. Eh, barong nak awalnya meju, milu ya, meju. Eh, nang udah lo meju. Eh, nang udah lo meju ini karena natar pura tawang lo. Maksud nih, nyakan sama nyu, barong nyu, milu itu. Meju nih, kamu meju, ini, orang ada meju nih. Meju. Dia nak ada kebeng-kebeng juga dia. Nenu menen mek, tukang mek nyak nyak, nyak nyak nyak, nyak. Apa menen mek, mek kan lagi siang, Pak, dok yang beten-beten gitu siang, Pak. Apa tukang mek orang kan nyelak mek di bagian nyonyon kan gitu, eh. Ada ngeran mana eh bapak, dia ni bolong, dia bolong. Ada nyelak mek lagi bolong. Pak, aman sing bakatang bolong nih Luh Klinyur, ini ada bolong. Ah, eh. Hah? Nah, Pak, apa? Udah duni pasti Bang sing bolong, kamu ngoyong kan tongos sama payah, so. Ah, nyanyi nyak nyak lah bunyi. Eh, langse batis yang enak lo. Lo agak si langse kangwang kue. Weh, len mau teriak langse. Ni adane langse putih. Adi gitu. Miti pes, Mbak. Oh, pes bolong. Oh, itu nyingale langse liu miti mes. Apa miti mes? Aduh, apa ni medun penting mes tu? Pes. Ah. Pes. Ah, itu apa maknyuknya, eh? Ni betul saya aja kan nu mati jangan macam-macam ni. Ah, lo. Magendeng, magendeng, ayo magendeng. Ayo lo. Pak Anggong nyiap. Nyiapnya lu nak, nak magendeng. Maksudnya, Pak Anggong pun nyiap, pun nyiap, nyiap. Nyani lo, nyuruh akang pecu, amecu, amecu, amecu. Eh, sudah orang meju-meju, kita udah nanya nak nanya pelin, bilang kaden lo meju ini ya, nak. Ada meju. Nah, aku aja pesu-pesuang dewek, nak, magendeng malu jok. Oh, kan itu apa maknyuk, nih? Itu apa maknyuk, nih? Aranya lempeng, ngawang, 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 ngawang. Ama toleran. Wéh, di desa edang wéh, ha? Tangkap, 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 tangkap. Loh. Nang udah kan jero mangku san ora nangkep langse. Eh, maksud banyak. Yo. Eh, pedalang udah ora manggae nih. Pedalang kau ini sidang-sidang kene. Pedalang nih. Pedalang. Tapi ada nyoh nih. Padahal, Bang, sidang. Dunia di Jabo tinggal tak pedalang dapat. Begitu? Bapak nyoh ten uluk. Aja banyak ya, Kai. Melerot, berat. Bapak, oh. Pejalan, lek, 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 wéh, ten uluk nyamping. Berarti ada gedé awakné nyah, ada di nyah ini. Padahal barang gedé. Yén aja Pak pejalan wanén, trek pejalan, tak, tak, tak. Ada ten puluh, ten puluh. Yo, yo, mara saja wanén. Yo, mara. To mara, Pak. To mara, Pak, pecéléng adané. Iya, pecéléng, pecéléng to orang to. To mara pecalang adané. Wanén. Yo, pokoknya. Nggih, jalan malih. Angen. Nah, kéngkén to misi angké-angké to, tiang ninggal mento. Yang bingung ninggal kenyang di rumahku nih. Lo kan calon dulu bareng. Eh, orang lo, eh, bareng to. Oh, bener. Bukan nak meraih damel. Oh, mama. Terus noleh tukang ubat, bang, bang, bang. Bingung sang itu, engkén yang mirah, mirah, mirah. Anti lak etek batu atik, yang. Eh, aja. Milu, milu masih lo kena demam batu akik. Eh, tawangi. Engkén. Maro alma kene nyu yang. Oh, pesu, pesu kena nak. Ah. Pak Lian, Pak Anyet. Lian, Pak Asep. Ah. Pak, nek negak di Ratu Barong nih, negak. Sret, no, no, pi, Pak Anyet, minta dong atu batu akiknya. Eh, awan liu ne mabungkung, onyang limane misi bungkung. Terus kene ke negak di muka. Leber-leber bungkung deh. Artinya nyak ya ilung deh, nyak bungkung yang gitu. Oh, letaknya lagi kene, lagi tani bentar, min ngurut-ngurut nyengut, kene, min ngurut-ngurut, min umih nih. Nah, engkén mangkén, Pak Anyet, nih, nih, nah. Itu kenahnya. Itu nyaru, nyak, sama Pak. Halo, Pak Lian. Apa kabar? Kabar baik, lu. Eh, tadi sing tunah, mumpung ngomong ngatur ayah. Ana mepilih-pilih, ane cien, ane cien. Bang, lu sih. Bang. Oh, pilih nyak kamu alih baket. Eh, nyi, yang, nyi, yang ada bang bungkung. Nyi macam-macam, nyi. Engkén. Cang bomaro boman nak on anyet ni. Engkén kone. Orang ni nak kuno, kuno nak nyumah nyangkut anak ni. Ini kan nawang kalau yang hijau nang orang kuno, jadi sadar na ibu tak unyang orang kuno ini. Iya, yang aja Pak Anyet kuno cang barang makanan. Mak acang jeli. Bertanya sama lu, Bapak kuno apa tuo? Yén Pak jujur, yang nyak, yén nying, siapa mau? Gaya, siapa mau? Coba ya kena tipu, ah. Eh, makanya tinya, oh, pesawat kena semua, minta dong cincinnya. Maaf, teh, bungkungnya awang. Wang, an bungkung nih, kan? Oh, kalau luang aja. Oke. Para tambang tanding. Eh, oke. Ada Pak Lian persis aja cara munyi nih. Cara jalan nih. Nang anak jodoh. Oh, lo dadi ratu jodoh, cocok. Nyak jodoh ini. Nyak. Oh. Muana nyak. Siapa mau kalah, Ratu Joda? Heeh. Ratu nong kaya. Oh, nyak, nyak, lamis bungut ni, nyak. Kalau non Ratu nong kaya, betul. Apa oleh tahu, oleh Pak Acet oleh main buok pulas jumah gitu. Anak bajang nak mati rai, mati rai nak ya takan bajang, nanti Pak Bu niki nak bajang, hari niki bajang, bajang, pedagang rumput kangkung. Ada orang pedagang kangkung ngawak-ngawak jok kene. Ada yang pedagang rumput kangkung, jumah tajong kan. Mata orang tu nyampe balik, ada di sana, dini ni, ada di Pantiran. Apa? Pantiran. Woi, bingung yang keren. Ngalih deh kau bangkir tapi. Nggak lewat anti gunung batu, gunung apa nani, Batu Karu. Anti emot yang menek naik, naik, naik ke puncak gunung. Mendaki aja nyicang maro. Antang ini lah isin bapangnya. Kok itu jadi apa isin bapang lu? Mabrurang. Antang di muni jaman pura peh lah wek, wek, aman ya wek, bajun ya wek, olah. Wek, wek, utah, utah, maksudnya. Aduh, barang nang iki peh ramah-ramah itu dane, aduh, demen atinya. Ngiring ida dane sareng sami sederek tiang lantur, ayah-ayah titiang tiang atur pangan jari umat. Ngiring titiang nunah unggang tangan puyung. Wong lah. Nak ngudiang nak pangan jali mesti tangan puyung, mana muspa mana tangan puyung. Oh. Tuwak ke kadena. Langsung yang ke orang gitu, langsung cakup tangan ida dane. Ngiring, ngiring, cakup tangan. Memang tangan kami, Bapak, berjalan. Ibu-ibu, bapak-bapak yang saya cintai. Ibu-ibu yang saya hormati, ngiring, yang atur pangan jali umat jero mangku. Atuh batu akik jero mangku. Aduh, aduh. Aduh, nyetak, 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 nyetak. Sing tiang manuling Pak Kasét jero, ya tiang cén, cén. Aduh, meh. Memani manyidot ratu rayah. Oh, sing nyi kalah nek jero mangku. Nyi jumahan pedagang taluh. Taluh tu cangkuk onyang. Lah, gede buluh. Orang buluh, anu, pengenjali dah burung. Banyak ini lima anjing anu mata. Nak nyaman. Nak nyaman, nak tadi, tadi. Jumah kan tanpa kurang sama batu akik, batu akik. Kurang aja. Eh, majang. Pasti kan besar dong. Orang kurang. Ampura niki jero mangku, nak enten niki jumah capek. Kurang jang, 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 jang. Batu akik, ampun, enten atas pegang yang apa dengan turayah, enten. Yén nawang ulian batu akik, néné nyak luung, akik, jebak nyau nyam batu akik, kurang nyam. Piung nak, nak, nyam, nyam, nak, beluang. Kumpuk, kumpuk, kumpuk. Ampun, nak, nak, nyau, nyam, nak, minum, nyau, yéh, né. Awangi. Wih, meng mané né, nyek lén bayu, eh. Menang yéh, né, tu. Mencrek. Itu makanya ulian madingeh, angkén jam 3 subuh nyantap. Nak sebenarnya khasiatnya memang nyak ni. Apa? Nyak ni mula batu tu. Saksi. Au, itu, Bu. Maksudnya nyak ni. Tapi yang pelih melablam. Bah liu macam lablam, mesti perak dong. Enak, yéh, perak, mengajar dong. Melutih, batang, bemani, ayo, ayo. Aduh, inggih, nah, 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 kami ngiring, tiang atur pangan jali umat, kita ngunah, takut tangan, ini. Ngiring ngawit. Om nyuah nyiah nyuh. Wah. Kejar-kejar bayu. Anggo nyaruang dingin. Ning kuning iki enak iki nak jajan. Anak asingan tuh layak. Aduh. Semangat. Semangat. Ini penting kedinginan ayah-ayahnya, Dot, nih. Satu raya. Benar. Ane bengong ketinggalan ibu-ibu. Pepaya ibu. Aja di pegunungan. Oh, kayak oh. Ibu-ibu meh. Jero ben kawan ngerongseng. Oh, pepaya kalian. Meh, oh, tinggal. Ajan ya, pokoknya lolo, ibu-ibu lolo. Ibu-ibunya, oh, sore misi paling sedikitnya bos. Cara luluh lu ijo yang aturang ayah mai. Ngujang juari lu magenang benang mai, Déwa Ratu. Mabolbol gelang benang lu mai aturang ayah. Benang Sri Ratu né. Ah? Miknya né, miknya. Apa adanya né? Miknya nina betaya né. Anjing ngawang-ngawang, yén cang jumah sing omong, yén cang ka pura lén dini anteng mai, mah cang. Lén moné anteng dini anti joh bungut mah. Adiknya, magelang mah, baju di 2 juta. Baju 2 juta. Aman 4 juta. Wah, 2 juta, Bo. Sandal mahak tengah 500 kali. Tiga setengah. Kal ka pura, Hah? Ngaba boon. Apa misalnya? Misi canang. Meli canang di Dako Tali mahal. Di Dako Tali mahal, canang magongang, canang. Yayasan lo 3 tali, 3 juta tengah. Abo canang di Dako Tali, suba ngeming-ming lo. Ih, makanya kang canang, ai, nyebut acum ke meli canang di Dako Tali, ke pok nawah, payah, bu, cara nak bando, canang. Meh, ka pura jani, tret. Cara Pragawati kenah lo tu. Hah? Honya nak nolih nang. Yang kendak bebakti duri di muka jero mangku barang. Bang paling kena. Oh, sampai jero mangku melinggih. Hah? Ya kali tu tret tak. Jero mangku nolih. Cang milu melempar senyum. Senyum jero mangku manis. Manis. Coba latah itu plak. Al muspa jani. Inggih dané pamedek sareng sami ngiring mangkin muspa aping karma muspa puyung. Menék liman. Trek, atemplang, klonyong. Apa to mamunyi? Gelang mas. Awan nemuné liuné amat munyin gelang cang. Klonyong, jero mangku tang ajet. Adén cang barong etep. Trek, tak neneng, neneng, neneng. Nyepah pan tengah bajro, mamunyi mék-mék cangé. Apa to? Mék-mék. Bébéan. Mék, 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 Blackberry, Blackberry. Mamunyi HP cang. Ah, nah. Tengah. Tawangi nada dring. Iya, nada dring. Ini cara jani lagu-lagu dangdut to. Oh, masa kini, ai. Berpikir sampai calak jero mangku apa yang cang unyet. Mamunyi nada dring né. Datar kok keyong ngeracun. Belum kenal kok ngajak tidur. Engal-engal cang, penting cang rupiah jero mangku nyelan caplek. Nyelan cang. Nyelan. Nyelan. Nah, to matiang artinya nyelan. Oh, matiang cang. Ngetok itu. Mesti ané pikir kan éné. Ya mamunyi HP cang. Ya nada dring né lagu dangdut. Jero mangku mamantra. Neng, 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 datar kok keyong ngeracun. Neng, neng, neng. Ampura, ampura, aduh, Betara. Ah, aneh. Amat capten nada dring lo kanti kena imbas pemantran jero mangku. Aneh, oh, eyong racun, neng, neng, belum kenal. Oh, aja tidur, neng, neng, neng. Karena terus itu antunya, ya. Mak aing ngalingal matiang, cang. Cang sing bani lah, nek, matiang. Tiang masih tadi hidup ngapain? Jani mau wawa, kok pang lu, inggih, pang lu, mang in spot, kok puyung, kok. Neng, neng, neng. Ayo! Ai, ai, Tiang, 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 tiang. Ai, ai, tiang. Kemudian, rauh, rauh. Sing, sing, sing rauh, sing. Udah, sing. Mbok udah. Baju 2 juta, cang, ana dupa lagi ni. Tangkal lo do bas aeng-aeng ke perut do, bo tawang lo. Aduh, aduh, ngeleng jalan. Aduh, aduh. Oh, mau upuk je cang upuk. Ngomongnya, ngomongnya apa ya? Nah, nah, nah. Lemak ni cang itu, jero mangku apa? Belus tundun cang tiba. Mano mati ya pin lupa. Mano tolih nak nuri. Engkén abah nak di belakang, kuat di bajun cang. Ya udah, néwér ya, tuh begini payah nih. Kan utuh nyai pun baju mahal nih, gitu masih kita kenal. Ngai, ngai, gini. Kumpulan tah itu awan cang ilang lok atin cang. Jemak cang sandal hak tinggi cang. Jemak cang bokon cang ngelisih cang mulih. Sing nu bergaya lo mulih. Juari bergaya sing ada nak nolih. Paling-paling ini kulon bo pun bajun bo. Paling-paling cang bah lepian gaya. Oh, lantas itu jadi awang cang menggelang pingat. Pan gelang emas lo udah dijual jadi. Bawa tentang dompet. Wih, ada dompet. Oh, oh. Kemarin ini. Badep cang. Lebih ni wacana dompet. Oké. Oh, kan lebih kecil artinya. Itu maksudnya tuangnya, ada lantas nyanyi lagu dini ngatur ayah. Pin demen ati ni. Apa bisa ni? Edingin mone Ida Dane sareng sami pamecek jero mangku, oh, pamecek sareng sami. Apa bisa? Iya, yang sing sombong. Ngigel juara satu. Magamel juara satu. Magending sing maan juara. Iya nih orang magending yang sing payu-payu kaset. Merusut kan terus, terus pembening kan. Orang mana yang menek magending juri encancah ya. Apa ya atin gending? Aduh, itu yang magending juri sing ndang ngemang nilai. Ulin yang mulih. Oh, lupa, lupa. Jadi aneh-aneh kalau kene kan, apa keledeng lu ini? Ayo, iya, iya. Ada ibu-ibu jadi dini, bu, wénten gong gebyar wanita niki. Wénten ibu, bu, bu, wénten. Gebyar, gebyar. Wénten. Gong gebyar. Gong wanita wénten. Oh, wénten. Nggih, amun wénten, wénten. Tiang bénjang mriki nggih. Oh. Tiang guru niki. Niki guru penabuh niki, Bu. Nggih, jadi niki yang gurune. Guru nabuh arak beres. Ati tiang lho. Tiang guru nae nyi menek lima, tiang promosi niki guru seni tabuh. Kenapa beda? Yén kaget bapak, dan, oh, oke, genah nih, oh. Udah begini nih. Eh, adi yang dia jak gimana tuh salah? Mara jani kan ngalak makan, mak awas, mak. Amat dingin nih. Oh, oh, maju mundur, maju mundur. Maju mundur, cantik. Ah, coba angkat turanya. Au. Wih, enggak. Apa sing bunyi kan lo, jujur harus bisa kendang sih. Wih, kok kendang? Au. Wih. Lo kadang pocong aja masih gede ini. Oh, artinya lo kenyang lagi guru ya. Ah, rambut. Ah. Gua mesti panggul. Panggul apa sulap? Atur, atur, panggul lah. Ah. Wih, gini caranya Bang Panggul. Oh. Gini caranya Bang Panggul, muncul deh, Bang. Ah. Nih. Ya. Inggih, Ida Dané sareng sami pamedek sané wangiang titiang ngiring. Titiang jagi ngatur ayah manabuh. Pada lain. Ya. Ibu-ibu, kalau megang panggul, ini caranya. Yén kéné yang isian panggul, Bu, nyak sing kelih panggul, Bu. Oh, nggih. Niki ampun yén kéné cara mangkin yén bading tiang panggul niki. Oh, itu munculnya pasti ngoyong ya. Oh, jani bading. Yén dongkolnya bisa. Hah? Oh, ngontal ya. Artinya panggul, artinya panggul. Ah. Kalau nepak kendang. Oh. Pada ada orang nepak kendang, ada panggul dia. Anu, Mak, iya. Inggih, Ida Dané sareng sami ngiring. Tepuk tangan numpun nggih. Ah, biasa ini. Iluh klinyur bakal nepak kendang. Om nyang sinyang. Adi santi-santi kono nang ngudian cek. Oting adi yo. Ah. Woi. Ngudian lo majalan celuluk mai. Hah? Adi jalan celuluk. Ni apa ni jalan celuluk? Apa lo mai? Aduh, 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 pelih. Ampura. Aman nak lo sing jalan celuluk nak anggota wang lo. Ah, puniki ini ngawang kan titiang puniki, Pak, nggih, Ibu. Puniki tiang nak tepan-tepan. Mun enten telepon tiang, Pak Deriku. Pak Deriku tapi ada tadi manti, manti ya, nana. Mantri. Manti. Ah. Telepon, Mo, nak nen mulai nah, calonarang jam 6 kang mulai. Adi, nen calonarang jam 6, itu jam. Nah, calonarang di gunung, selip-selip. Atau yang ini, dengan nonyen, itu. Apa itu teh, nut yang emang celeng amas, niki cuma. Pletak, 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 nggih, yang ngubuh celeng, Bu. Pletak, pletak, pletak. Aduh, bet telepon nah, engal-engal yang banjus nyemak pakaian, teh, teh, teh. Tiang, oh, nyemak jalan legging. Uning ibu jalan legging, bapak jalan atat. Oh, napa? Mana kan ini, adi jalan celuluk kuburan kan. Pang engkén carané, jani ngigal pang majalan. Laut jalan celuluk makan abo. Jalan legging, oh. Nane bo, maron telepon tiang, teleponan tiang. Luh, luh, ayu. Yangi, yangi. Tiang. Apa yangi? Ah, yangi. Yang beli. Ah, itu bo. Apa no? Oh, canan celuluk beli ni jo. Itu bo kurang tau. Aduh, ini beli nah. Nak jangan bo, anak beli nyemak jadi cilorin. Beli nganggo jalan legging eh. Jangan nganggo jalan celuluk eh. Pak ada ataluk. Pang ten kok celuluk majalan legging. Pang wénten, pang soléh yén majalan poléng kan biasa. Ah. Nyak ada celuluk diorin jalan legging. Pang kene celuluk, nyeluluk, nyeluluk. Enak nyanyi. Ah. Ini mangkin yang nyanyi ngatur aja. Jam nyanyi kan betul juga kalau benernya. Allahu Akbar. Eh, pura né, pura kadén lu musola, oh. Ampura titiang Ratu, Betara sané mangkin ulang tahun niki. Betara apa ulang? Nggih, artiné Ida Betara atur dalan. Bahasa Indonesiané ulang tahun. Ida Betara berulang tahun. Ampura titiang kéné unduk ni. Ada jumah, nanging rumah jauh kan mulolah, mulolah. Mulolah. Oh, tu bilang jam 4. Nunu, nunu, macam pak, pak buruk, pak kendang, pak, dung, dung, dung. Allahu Akbar. Ayam panas wadah panen. Itu apa jerit-jerit? Itu bilang kembang jerit-jerit yang bangun. Kayak kami hangat dauh nih, ketaut kan. Ayam panas wadah panen, ini ya hangat mengerodok. Ah, macam-macam lah, tolak tu. Tempat kendang ini, wah, pedih. Eh, pedih ni. Ya, pedih lah. Tak pedih, peminyak kating aja ni mulih. Nah, ya, dah mulih, dah apa kuncinya? Ih, kuncin motor ah. Ah. Nyanyi apa kuncinya, cang apa setir motor. Macam-macam, ya. Tak apa kunci, ya. Potong taruh pincil. Yén nyi cocok nih kali tunang. Iya. Sing Pak Aceh. Ada sing punya. Eh, saya baru tadi, ah, Punto, itu cocok. Maknya namanya Pak Purno. Cocok untuk nyi itu. Ini apa nyi? Kok nih? Woi. Oh, beli cukro, cukro. Oh, cocok, Bang Tunai lagi. Lo kenal aja Be Cukro? Ah. Yang ngasih kenal berarti lo ya. Eh, mana nak metakon di Cukro? Nggih. Nya kan nyak lain. Eh. Bebangsa nomor HP nih. Cocok nyi. Beli cukro cara lelapan. Eh, macam-macam kok paling jauh orang nak dini cara lelapan nah. Ye, lelapan nak luung. Engkén. Lamun para lelapan ada ni jelek. Luung ni engkén. Ye, tak aku numpak gatel. Ye, pidan kang genit kok, gorengan, net, net, aku. Kesana dini kang, wih, lagi nyagur, tanya, wak peturu lengnyok, aduh. Aduh, nih, ayo. Pindah kalian kalau mau gambar. Kampung, eh. Barong, eh. Kampung Palong. Barong luh, eh.